ndi nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates UAE ndilokonzeka kuthandiza dziko lino pothana ndi vuto la mafuta a galimoto. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yagonjetsa Zambia mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe ukuchitikira mdziko la Namibia. Takulandirani mu nkhani zathu. Tiyambe ndi nkhani zathu mmawa uno ndi nkhani yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates UAE ndilokonzeka kupereka thandizo lofunika pothana ndi vuto la mafuta mdziko muno kudzera mu ndondomeko yogulira mafuta yomwe yasinthidwa kuchokera ku boma lina kupita ku boma lina. Polankhula ndi MBC pambuyo pa zokambirana nazo, Dr. Chakwera anaonetsa kukhutira ndi zomwe anakambirana ndi president wa UAE Sheikh Mohammed bin Zayed ndi akuluakulu ena aboma. Mtolankhani wathu Jackson Sichali ali ku Abu Dhabi ndipo wafika ndi ripoti. Poona vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto, President Dr. Lazarus Chakwera anayamba ulendo okachita zokambirana mdziko la United Arab Emirates kuti apeze thandizo pa vutoli. Atatsiriza zokambirana ndi mtsogoleri wa dziko la United Arab Emirates, Dr. Chakwera anati ndi okondwa kuti boma la dzikoli lazipereka kuthandiza dziko la Malawi pa nkhani ya mafuta. Dr. Chakwera anatinso powonjezera nkhani ya mafuta, dziko la United Arab Emirates latinso ligwira ntchito ndi boma la Malawi pa ntchito zina zachitukuko. Obwera kuno ku UAE kwa Dhabi kulikulu la boma lao kukumana ndi president ndiye naso akuluakulu osiyanasiyana. Chinthu chimodzi chimene talimbikitsidwa nacho nchakuti anthu akuonetsa mtima womvetsa zimene tikukumana nazo, komanso akuonetsa mtima wofuna kutithandiza pa nkhani imeneyi, komanso mtima wofuna kuti ubale wathu upitirire mokomera maiko athu kupyolanso pamene ulilipa. Ndiye ndikhoza kunena kuti mzokamba zathu chifukwa nkhani yayikuluyi ndi ya mafuta teleku aonetsa mtima uja kuti zinthu zimenezi zichitike, komanso tikhale ndi anthu amene agwire ntchito yolembalemba zimenezi. Komanso kupyola nkhani ya mafuta amata nangasi nkuteka kuti muliso ndi madera wena tikhoza kugwira ntchito yothandiza kukumana na nduna okhudzana ndi za investment, kukumananso ndi Abu Dhabi Fund for Development. Pocheza nkumaona kuti anthu akhoza kuthandiza madera wena ndi wena monga zija za ulimi, komanso nkhani ya zokopa alendo, komanso ngakhale zemigodi amati sitingakhale kwenikweni kulowa mzimenezi, koma tikhoza kudziwa wena amene akhoza kuthandizapo, ndiye tikhoza kukhala ngati wokulankhulirabe. Dr. Chakwera anatinso gawo lina lomwe akambirana ndi lolimbikitsa ntchito za ulimi mdziko la Malawi. Iye anati dziko la United Arab Emirates lilibe malo okwanira oti azilima, kotero pa nkhani ya chakudya amadalira kugula ku maiko ena, zomwe ati ndi mwayi waukulu ku dziko la Malawi kamba kuti izi zithandiza dziko la Malawi kumagulitsa zokolola zake ku dzikoli. Nduna yoona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola inati zomwe wachita Dr. Chakwera popita mdziko la United Arab Emirates ndizofunika kwambiri posintha miyoyo ya anthu kamba kuti zinthu zambiri
zimadalira mafuta. Kufuna kuti amalawi tiyimbe lokoma, amalawi tikhale ndithu pa mtendere, tizikhala osacheuka chifukwa mafuta ndiye mwitano wa china chilichonse. Pa ulendowu President Chakwera anakumananso ndi mkulu woyang'anira bungwe lomwe limachita ntchito zosiyanasiyana za chitukuko la Abu Dhabi Fund, Muhammad Saif Al Suwaidi. Kudzera ku bungweli, boma la Malawi lilandira ndalama zokwana $20 million zomwe zithandizire pa ntchito yomanga msewu wa Mangochi Makanjira. Izi zikutanthauza kuti ndalama yokwana $100 million yomwe ikufunika pogwira ntchito yomanga msewu wa Makanjira yakwana. Nduna za mtengatenga a Jacob Hala inati msewuwu ukadzatha uzathandiza pa ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi. Anthu aku Eastern Region maka ku Makanjira akhala akuona kuti akusalidwa kwambiri ku nkhani ya misewu chifukwa ndi msewu omwe udamba kulonjezedwa ndi maboma ambiri mbuyomo koma palibe yemwe amachitapo kanthu. Komanso ku Makanjira kuja ndi malo ofunikira kwambiri, kuli malo okongola mbali mwa nyanja oti tourism yomwe takhala tikuina naija ya ATM strategy ndi malo omwe akupanga fall in under two of those things chifukwa pali nkhani ya tourism komanso kuli nkhani za mining. Ku Makanjira kuja kuli migodi ndi zina zofunikira kwambiri monga ma heavy sands kuti kuzuvuto nkuti kwakhala kuti nkosatsegulika kulibe msewu ndi chimene zakhala zikuphimbira chitukuko osati cha anthu aku Makanjira kokha komanso cha dziko lonse la Malawi. Monga mukudziwa President akhala kunena kuti afuna kuti misewu ikafike pena paliponse mdziko la Malawi, titsegule Malawi ikhale kuti anthu akhoza kubwera kumadzaona ku Malawi kuja kudzaona kuli zinthu zotani, komanso tikamba zinthu ngati zimene za mining ndi kuti zinthu zomwe zakhala zikutivuta zinthu za forex komanso kuti tidziyendetsera chuma chathu Mulungu adachika kale chili mnthaka. Ofunika ifeyo tingokhala anthu ochenjera kudziwa kutsegula mipata kumene kuja kuti zimene zitseguke kuti tiyambe kuyendetsa bwino dziko lathu. Thandizo lomwe dziko la United Arab Emirates likupereka ku dziko la Malawi zikusonyeza ubale wamphamvu omwe ulipo pakati pa maiko awiriwa. Kuyambira pomwe anatenga boma, mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera wakhala kulimbikitsa maubale ndi maiko ena pofuna kutukula miyoyo ya anthu. Jackson Zichali, MBC, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Pakadali pano, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera abwerera kuno kumudzi lero kuchokera mdziko la United Arab Emirates. Malingana ndi kalata yochokera ku nduna yoona za ubale wa dziko lino, ndege yomwe President Chakwera akwere ifika pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe nthawi ya 1 koloko masana ano. Alimi andera la mfumu yaikulu Tsabango ku Lilongwe ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi kamba kowapatsa feteleza komanso mbewu yachimanga ponena kuti ziwathandizira kuti adzakhale ndi chakudya chokwanira ndi kuthana ndi njala. Lolemba mmawa a Usi anapeza alimiwa m'minda mwawo ndi kuwapatsa zipangizozi. Olive Phiri ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anakayendera mwadzidzidzi alimi andera la mfumu yaikulu Tsabango ndi kuwapatsa matumba afeteleza ndi mbewu yachimanga kuti ulimi wawo upite patsogolo. Ulendowu wadzetsa chiyembekezo kwa Loveness Phiri, mlimi wochokera mmudzi mwa Kadzakumanja nderali pomwe alandira matumba awiri afeteleza komanso mbewu yachimanga. Dr. Usi anawapeza Phiri pa munda omwe amalima kuchita ganyu kuti apeze chakudya cha banja lawo. Phiri ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu kamba kathandizo liponena kuti liwathandiza kudzakhala ndi chakudya chokwanira chaka chamawa. Thokoza kwambiri oti mthokozo umenewu upitirire ndithu mpaka kalekale anthu enanso akachitire ngati mmene anichitira ineyo. Feteleza oti ndikalime pa munda panga mbewu ndikadzala, feteleza ndikathira chaka chamawa ndikuona kusintha. Akib Daniel amudzi mwa Khundi Nahali kuderali ati ndi wokondwa kamba zomwe wawachitira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino popereka zipangizo za ulimi ku banja lawo ponena kuti zibweretsa kusintha pa umoyo wawo. Ndilosagala kupambana chifukwa izi zinazosembelezeka kuti apapa ngati Mulungu aonjezere. Dr. Usi anayamba kugawa zipangizo za ulimi kwa alimi a mchigawo chakumwera ndipo tsopano afikira mchigawo chapakati pofuna kuti anthu akhale ndi chakudya chokwanira ndi kusintha miyoyo yawo. Pakadali pano Dr. Usi adzipereka kuti ayika malata pa nyumba ya banja lina m'mudzi mwa Mbunda. Olive Phiri, MBC, Lilongwe.
unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko zowunikira momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kukakamiza nthambi za boma kuti zizipereka malipoti amomwe zinthu zikuyendera nthambiyo isanalandire ndalama zina kuchokera ku boma. Nduna ya zachuma Asimplex Chichola Banda yati kukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi kuthandizira anthu ogwira ntchito mboma kuti azichita zinthu mokomera anthu onse. Zambiri mulipoti ili la Trust Office. Ndondomeko yomwe ikhazikitsayi ayikonza ndi cholinga chionetsa kuti nthambi za boma zikutumikira anthu moyenera, kuyika zinthu poyera komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino. Nduna ya zachuma Asimplex Chichola Banda yati ndondomekoyi ithandizira boma kuti limbikitse zinthu zokhazo zomwe zikupindulira anthu mdziko muno. Zithandiza kuti tikamapanga mapulani tipange mapulani tikudziwa ndithu chenicheni chofunika kuchita. M&E National Policy yayika ndondomeko zimene mukhoza kuta pachizungu amatuchita monitor kuti kodi chimene tuchitachi chuchitika moyenera komanso panga evaluate kuchonga kuti kodi zotsatira zake za chimene tinachita zikupindulira Amalawi. Ndipo mkulu wa bungwe la UNDP kuno ku Malawi Fenella Frost wati boma tsopano likhala ndi upangiri uzindikira zinthu zomwe zikupindulira anthu ambiri komanso kukonza mavuto omwe akulepheretsa ndondomeko zina kuti zisamayende bwino. Ndondomekoyi akuti ithandiziranso kuti boma lisamaononge ndalama mwachisawawa komanso kuti nthambi za boma zitumikira anthu bwino ngakhale ndi ndalama zochepa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Konkuyu yati lamulo ligwira ntchito kwa nyumba zowulutsa mawu zomwe zizilemba nkhani zachisankho mosayenera zomwe anati zingathe kuzetsa chipwirikiti mdziko. Akonkuyu anena izi ku Lilongwe pomwe amatsegulira msonkhano waukulu wa mabungwe owulutsa nkhani omwe bungwe la MACRA lakonza. Ndunayi yati pa chisankho pamachitika zochuluka ndipo mpofunika kuti mabungwe owulutsa nkhaniwa agwire ntchito yawo motsata malamulo ndi ndondomeko zake. Beatrice Mwape ali ndi zambiri. Kwa masiku awiri akuluakulu olemba nkhaniwa akhala kukambirana za momwe angagwirire ntchito yawo moyenera poyika chidwi pa chisankho cha chaka chamawa. Izi zachitika pomwe dziko lino likukonzekera chisankhochi. Mawu ake pomwe amatsegulira msonkhanowu, nduna ya zofalitsa nkhani ya Moses Konkuyu yapempha ofalitsa nkhaniwa kuti akhale ndi udindo pamomwe angaperekere uthenga okhudza chisankho kwa anthu ndi kuti agwire ntchito motsata malamulo a ntchito yawo. Iwo auza akuluakuluwa kuti agwiritse ntchito msonkhanowu kupeza ndondomeko zabwino za momwe angagwirire ntchito moyenera ndipo ati malamulo adzagwira ntchito kwa ofalitsa nkhani amene angalembe nkhani mosatsata ndondomeko za ntchito yawo. Kuli anthu amene ndi afulu amene andi ufulu wawo okavota amene sitimafuna kuti wapondereze ufulu umenewo komanso si bwino kuti iwo ufulu umenewo wina awapondereze powauza zimene iwo sakufuna kumva amene akufuna kuti awatume zimene iwo sakufuna kuti midoti akachita. Tsono pochita zimenezo timapempha kuti aliyense owulutsa nkhani agwire ntchito yake motsatira malamulo. Fa malamulo alipo ndi malamulo momwenso muli zilango zimene zimaperekedwa kwa amene akuwulutsa nkhani mosakhala bwino. Mkulu wa bungwe la MACRA Daud Suleiman atolemba nkhaniwa ali ndi udindo waukulu poonetsetsa kuti uthenga wa ndondomeko za chisankho ukufika moyenera kwa anthu. Iwo ati mpofunika kuti olemba nkhaniwa adzipereka mwayi ofanana kwa onse okhudzidwa ndi kulemba nkhani mmene zilili. Mayiko ena ndithu adaotchedwa, mayiko ena adapita ku nkhondo chifukwa cha mawayilesi. Ndi katundu nkhani imene tikuyika pa wireless zimene tikulankhula pa mawayilesi amphepo ndi zinthu zoopsa kwambiri. Tikuyenera kuti tiyendere limodzi ndi cholinga chakuti taphunzitsa Malawi za udindo wawo pa nkhani ya mavoti, koma ife ngati amawayilesi tisagwiritsidwe ntchito ngati chida choti tiyatsire moto madera ena ndi ena mdziko muno. Mmodzi mwa omwe akuchita nawo msonkhanowu yemwe ndi mkulu wa nyumba yowulutsa mawu ya Angaliba Rodrick Mulonya ati msonkhanowu wabwera mu nthawi yake pomwe gawoli likusintha kachitidwe ka zinthu. Tikambezo kuti kuli migodi ku Malawi, tikambeso kuti kuli zambiri. So broadcasting ndi chinthu chimene mwina ngati Malawi kuno kumwina anthu samachikhazikitsa ngati kuti nchofunikira kwambiri. Koma nchofunika inuyo ndofunika kuti muzipanga kutambasula zinthu mmene zilili. Pali chiyembekezo kuti pa mapeto a msonkhanowu olemba nkhaniwa akhala ndi upangiri wabwino wa momwe angalembere ndi kufalitsa uthenga okhudza chisankho. Msonkhanowu ukuchitika pamutu owunika mmene olemba nkhaniwa angagwirire ntchito yawo moyenera poonetsetsa kuti anthu ali ndi chikhulupiriro mu uthenga omwe akupereka.
Beatrice Mwabe, MBC Lilongwe. Bungwe la Water Aid Malawi lasaina mgwirizano ndi wailesi ya Malawi Broadcasting Corporation MBC omwe cholinga chake ndi kupititsa patsogolo nkhani zokhudza ukhondo komanso kasamalidwe kamadzi. Poyankhula pamwambo osainirana mgwirizano ku Lilongwe, mkulu wa MBC a George Kasakula wati wailesi ndi yodzipereka pofalitsa nkhani zachitukuko monga za mtunduwu, ndipo iwo alonjeza kukonza mapologalamu apamwamba okhudza madzi ndi ukhondo. Chimene chilefeyo tapatsa crew, tapatsa timu yawo yotazenda nawo azipita kumene kuli ma project yawo. Cholinga nchakuti ifeyo ngati MBC patokha tini udindo umene adatipatsa malamulo a dziko lino communications act 2016 yonena kuti tizikamba za development, tizikamba za mmene dziko likuyendera, komanso ena amene alibe mawu pakupeza mavuto pa ground ife tisakupita ukauza kuti ukapatsa mawu, ukapatsa voice kuti anene kuti zikuvutanza kuti zakuti. So ifeyo ndifokhuza ngati MBC chifuna kuti imeneyi ni ntchito yathu. Zimene achita Water Aid angokankhira pumbwa kuchipwete chifukwa ifeyo iyi ntchito yathu imene nopanga tsiku ndi tsiku. Mkulu wa Water Aid Malawi mdziko muno Peter Phiri wayamikira mgwirizanowu ndipo wati akukhulupirira kuti uthandiza kukopa mabungwe ena othandiza pa nkhani zachuma makapo opititsa patsogolo nkhani zachitukuko cha madzi ndi ukhondo. Mgwirizano umenewu uchita kwakukulu kwambiri chifukwa ukutipatsa mpata onena otithandizira pa ntchito imene timapanga yokweza ntchito zokhudzana ndi madzi komanso ukhondo. Nthawi zina mwina sitimatha kupereka mpata kwa iwo amene akukhudzidwa kwambiri ndi nkhaniyi. Komano mgwirizanowu utithandiza kukatenga nkhani kuchokera kwa iwo amene akukhudzidwa kwambiri. Kutinso anthu amene amapanga ma decisions akuluakulu, amene amapanga allocate ndalama kuti zizipita ku nkhani ya madzi komanso ukhondo, athe kudziwa kuti kodi challenge ndi yayikulu bwanji. Ndiye mgwirizano wathu utithandiza kwambiri kuti tikweze. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates UAE ndilokonzeka kuthandiza dziko lino pothana ndi vuto la mafuta a galimoto. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yagonjetsa Zambia mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe ukuchitikira mdziko la Namibia. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Chipani cha umodzi chati chikugwirizana kwathunthu ndi chipani cholamula cha Malawi Congress MCP potsutsana ndi kafukufuku wa bungwe la Afrobarometer waposachedwapa yemwe waonetsa kuti chipani cha Democratic Progressive DPP ati ndi chomwe chili ndi anthu ambiri ochitsatira. Polankhula ndi MPC, president wa chipani cha umodzi a Thomas Wezi Kaumba ati zotsatirazi ndi zokayikitsa chifukwa njira yomwe anagwiritsa ntchito pochita kafukufukuyu inali yosadalirika. Tikunena kuti zimene zonse tikugwirizana nazo. Anthu amene wanti chimodzimodzi 2014 anapanga sonkhani yokhayo anafotokoza kuti Joyce Banda amene tapanga DPP sipambana koma apambane ndi PP. Komano titaponya mavoti kunapezeka kuti PP inaluza, DPP ndimene inapambana. Ndiye ife ngati umodzi pati tikuona kuti zonse zimene akuyankhula pano za fake, si zinthu zoti ife titengeke nazo, kapena ngati banja la Tosi Alliance tikhale ngati tikhumudwe ayi. Ife tiye tipitirize kutumikira anthu akufuna chani, tiye tiamvere anthu akadandaula chinthu, tiye tikhale pasi tipeze njira kuti anthu achati athandize. Koma come 2025 Tosi Alliance under the leadership of Lazarus Chakwera tipambana, titenga mpando komanso titenga sona mavoti ambiri.
nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya dodma yati kuyambira mwezi wa Septemba kufikira pano yagawa chimanga kwa anthu okwana 4.5 miliyoni mu ndondomeko yogawa chakudya kwa anthu omwe anakhudzidwa ndi njala, kamba kang'amba ndi ngozi zina zodza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Mbusa Moses Chimphepo, wanena izi pamene nthambiyi imapereka chimanga kwa anthu ochokera m'midzi 41 kwa mfumu yayikulu Maganga m'boma la Salima. Yamikani Maganga walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Moses Chimphepo, ati kuyambira mwezi wa Septemba mmene anayamba kugawa chimangachi mu chigawo chakumwera mu ndondomeko ya El Nino Response Distribution, ntchitoyi ikuyenda bwino. Chimphepo ati mwa anthu 5.7 miliyoni amene akuyenera kulandira chimangachi akwanitsa kufikira anthu 4.5 miliyoni tsopano. Pakali pano ndinene kuti ntchito ikuyenda bwino chifukwa programu yathuyi tinayiyamba mwansanga mu mwezi wa Septemba, tinayambira kumwera kenako tinabwera maboma onse pano pakati. Panopa wiki ya mawayi tikuyamba maboma onse akumpoto. Pakali pano ndinene kuti zinthu zikuyenda bwino, boma linatipasa chimanga komanso mabungwe ena amene asali ya boma kuzera mu nthambi ya WFP aperekanso chithandizo chomwe tikugawa dziko lonse la Malawi. Pakali pano tikuyenda kufikira anthu okwana 5.7 miliyoni, koma pano tafikira kaye anthu okwana 4.5 miliyoni. Gulupu chimwavi amboma la Salima polankhula malo mwa mafumu ena onse anamikira nthambi ya dodma kamba kopereka chimangachi, kunena kuti anthu ambiri akuvutika ndi njala ku midziyi. Tazilandira bwino mafumu onse kuno Maganga chifukwa choti dera muno mu njala yokukansi otena konera mako oti chimanga chimwe chitithandizira midziyi amene alandira kuti achisamala azide ndi ana. Nthambi ya dodma yatinso mothandizana ndi bungwe la WFP chimanga chiyamba kufika mchigawo chakumpoto kuyambira sabata lamawa, koma chimangachi akuti chinafika kale m'boma la Likoma ndipo chiyamba kugawidwa pompano. Yamikani Maganga, MBC Salima. Nduna ya zachuma a Simplex Chitchola Banda ati zokambirana zozukuta ndondomeko ya chuma cha boma ya mkatikati mwa chaka cha 2024 mpaka 2025 yayamba bwino, ndipo aphungu ochokera zipani zosiyanasiyana akupereka maganizo awo. Malingana ndi Chitchola Banda, aphungu akupereka mfundo zogwirika komanso njira zokonzera ndondomekoyi. Achitchola ati kutero kuthandizira kuti boma likonze ndondomeko yokomera Amalawi onse. Achitchola akufotokoza. Muzokambirana zonsezi chimwe chikundisangalatsa nkuti yes anthu akuvomereza kuti tili ndi mavuto azachuma m'dziko muno, koma pa nthawi yomweyonso akumanena kuti boma ili layesetsa kupanga zinthu zimene mwina zinali zovuta kupanga kumbuyako. Afuna ndinene kuti Malawi ndi yemweyo, sitidzakhalanso ndi Malawi wina kupatula kusiyana pandale. Timayenera kuti tonse tigwire ntchito limodzi ndi cholinga choti tikhale ndi Malawi amene tikumufuna. Ife tikuona kuti mmene tanyamukiramo 4 years amidst mavuto ambirimbiri ndi kuchita zimene tachitazi. Titakhala ndi nthawi yopanda mavuto ochuluka mmene adalira azizathu, dziko lino likhoza kusintha kwambiri. Lero sizi misewu imene mmayiona kunja ku India, ku China, ku South Africa, ku Tanzania ndi kwina, lero lili kwathu kuno anthu akamayenda kumachita sodabwa. Wina adati abwererero amene anachoka 2-3 years ago adabwaso kuti sikumalawi konkuja. Nawo sitikuti tikungoyang'ana misewu chabe, tikufuna tiyang'ane ma sectors onse a economy kuti zinthu zipite patsogolo. Malawi ikhale Malawi yoti munthu akhoza kubwera kuno ndi kukondwera kumakucha kwathu. Zimenezi ndi zimene tikuona ngati kuti anthu m'nyumbamo akukambirana, koma in terms of kuti tayamba bwanji, tayamba bwino kwambiri, ndipo anthu ali ndi chidwi chofuna kuchita contribute ku debate imeneyi ndi cholinga chonena kuti pomaliza tikamadza chita pass revised budget imeneyi ikakhale budget yokomera Amalawi. Pakadali pano aneneri azipani zotsutsa boma pa nkhani zachuma ayamba kuthirirapo ndemanga pa dongosolo la zachuma la boma la mkatikati mwa 2024 mpaka 2025. Polankhula poyambirira, mneneri wa chipani cha DPP pa zachuma a Joseph Mwanavenka wati chipani chawo chikuda nkhawa ndi kukwera kwa mitengo ya katundu komanso kusowa kwa ndalama zakunja m'dziko muno. Koma phungu wa Lilongwe Mpenu Elson Howankaka wapempha zipani zotsutsa boma kuti ziziyamika zomwe boma likuchita pokonzanso dziko lino. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Isaac Jali.
lolemba aphungu otsutsa boma makamaka amene amalankhulirapo pa nkhani za chuma ku zipani zosiyanasiyana zotsutsa boma anawapatsa mpata kapena mwayi oti athirirepo ndemanga pa zimene nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda adafotokoza sabata yathayi zokhudza momwe boma lasinthira pena ndi pena pa ndondomeko ya zachuma ya 2024 ndi 2025. Oyamba kulankhulapo malo mwa chipani cha Democratic Progressive DPP anali a Joseph Mwanamveka, omwe anati chipani chawo akuti nchokhumudwa kamba kuti ndalama zakunja forex zikusowa mdziko muno komanso mitengo ya katundu yosiyanasiyana yakwera. Amwanamveka anapempha boma kuti mwazina lionetsetse kuti mtengo osinthira ndalama zakunja ukhale ofanana ku banki ndi malo ena amene anthu amasinthana ndalama zakunja. Pothirirapo ndemanga malo mwa chipani cha United Democratic Front UDF a Ishmael Nkumba omwenso ndi phungu wa dala Malabada kundilande mu mzinda wa Blantyre anati nkofunikanso kuti boma lichotse zosamwitsa zina zimene amabizinesi ang'onoang'ono amakumana nazo akafuna kutenga ngongole mabanki ndi mabungwe ena pofuna kuti dziko lino likwanitse kupanga katundu ochuluka nkumatumiza kunja kuti potero ndalama zakunja zikhale zosasowa mdziko muno. Komabe Ankumba anati chipani chawo cha UDF chikuyamika zina ndi zina zimene boma likuchita pofuna kuthana ndi mavuto a zachuma amene dziko lino likukumana nawo. Ndipo pothirirapo ndemanga a Eisenhower Nkaka omwe ndi phungu wa dala Mpenu mboma la Lilongwe anati ali chikhulupiriro kuti ngakhale boma lakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso mavuto a zachuma palokha boma layesetsa kugwiritsa ntchito mfundo zosiyanasiyana zimene zathandiza kuti maiko ndi mabungwe amene adaleka kuthandiza dziko lino ayambirenso kuthandiza dziko lino patapita zaka zoposa 10. A Eisenhower Nkaka anauzanso nyumba ya malamulo kuti nkofunika kuti anthu adziwe kuti boma limene lapita mbuyomu linkapereka chithunzithunzi cholakwika cha momwe chuma cha dziko lino chikuyendera pongofuna kusangalatsa mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo bungwe la International Monetary Fund IMF. Iyo anauza nyumba ya malamulo kuti nkofunika kuti atsogoleri a zipani zotsutsa aziyamika kamba kuti ngakhale likumana ndi mavuto osiyanasiyana za chuma boma layesetsa kumanga midadada yophunziriramo komanso kupereka mtukula pa khomo kwa manja amene akuvutika mu njira zosiyanasiyana kupereka chakudya komanso anati dziko la Malawi ndi limene lili ndi mitengo yotsika kwambiri ya mafuta pakati pa maiko amene ayandikana nalo. Sabata yatha nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda adapereka ndondomeko ya zachuma cha 2024 kufikanso chaka cha mawa cha 2025. Aphungu a nyumba ya malamulowa ayamba alekeza zokambirana zawo kufika lachiwiri 9:30 mawa. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu apempha bungwe lolimbana ndi zakatangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ACB kuti lizifulumizitsa kufufuza ndi kuthana ndi milandu yokhudza katangale kuti anthu adziwakhulupirira. Akunkuyu anena izi pamwambo okumbukira tsiku lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu omwe unachitikira pa Kaphatenga ku Salima. Iwo anati chikhulupiriro cha anthu chikhoza kukwera ngati bungwe la ACB lidamafotokozera anthu pafupi za mmene milandu yomwe akuyitsatira ikuyendera. Akunkuyu ati boma lipitilira kuthandiza bungwe la ACB kukwanitsa ntchito zake monga kuphunzitsa anthu kufufuza komanso kutengera ku bwalo la milandu owaganizira zakatangale. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la ACB a Hilary Kilomba apempha amalawi kuti azikanena za anthu ochita zakatangale kuti katangaleyu athe mdziko muno. Chaka chino tsiku loganizira zolimbana ndi katangale akulikumbukira pamutu woti kuneneza ochita ziphuphu ndi katangale ndi udindo wa aliyense. Nkhani za masewero. Timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yayamba bwino mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa pogonjetsa Zambia ndi zigoli 52-39. Mpikisanowu wayamba lolemba mdziko la Namibia. Malawi ili mu gulu A ndi matimu a Zambia, South Africa komanso Kenya. Ndipo lero Malawi isewera ndi South Africa. Timuyi ikuphunzitsidwa ndi Melewaya ndi PC Chawinga Kaluwa. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake.
mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wati boma la United Arab Emirates UAE ndilokonzeka kuthandiza dziko lino pothana ndi vuto la mafuta a galimoto. Unduna wa zachuma wakhazikitsa ndondomeko yowunika momwe nthambi za boma zikugwirira ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yagonjetsa Zambia mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa omwe ukuchitikira mdziko la Namibia. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.